Dolamara along Karbi Langmet Tiripi Amei pen Tirikam Amei kesengpon. Pini niphai 18 Paipai achiklo Nijang Karbi Anglong lakha isi Dolamara constituency kaparlo Bhoksong Hornbill Auditorium Hall along Karbi Langmet Tiripi Amei pen Tirikam Amei sengponlo. Laso kesengpon along meiphu local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro aphansi pekponlo lapen kongchunbang Babu Hanse lapen kaprek kaprek arpu sitame alanglitum aphan jongponsi pini Tirikam Amei sengpondetlo. Non kevangji ningkan 2026 apharman ingdeng 34 Karbi Langmet Amei katalonponji along koson pensi alir acham mesen pen kapachunpon thekji lapen Karbi elam iki pindeng sumpot kapachanpon thekji ma pu laheihui alam sitame chethanpon renti lapen pini bangso Tirikam Amei kesengpon along manpeng pen nangkachetongdun Karbi Langmet Amei Central Committee abitung kethe keding atum lapen ahin ahin aro pen kevang kethe keding atum do-an chetongdun rentisi ingsamjin pen pini Tirikam Amei sengponlo. Vothatlangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren News. Ning kangsam, karong kejir, hei kachinghon, nipi alam kachinghon, alam kasih. Ajar so kethe bak kami ne ke pahman dide. Ajar ilo, kechok che kelat chokhet mane de sok mungkin ne kan dide ilo. Karong. Pini amei nelitum kedo abangke, nipi nelam ne chinghon chenam ilitum Karbi Lammet Amei ningkan sek ameipi ilitum Central Committee pen dak Tirikam Amei kesengji aphan sitame pining vanglo. Ilitum aphan suri suri kardom kachoro pilo. Dak Dolamara abangke Karbi Anglong Autonomous Council MAC constituency pen abangke kechengsi constituency lo. Pen ladak Bhoksong along 1995 aningkan, pining pen ningkan 30 aphrang dak Karbi Lammet Amei dolo. Sitame puthot kedoji aphanta kabor-i abang dolo. Sitame bor-i pusitame ha sopor ahut ke kachetonte pini son dokoklo. Neli amei along ta pulo, lake ilitum Arnam arni thanthuli kadokave ahirjume, rat ahirjume pensi pining abangke ingdeng 34 angdeng abang ningkan sek Karbi Lammet Amei abang dak Bhoksong kapathu aklam alongsi bilongpo. Labangso aputhaksi Central Committee atum pen ilitum West Karbi Anglong, ilitum Karbi Lammet Amei, ameiphu akongchunbang, pen Central Committee ameiphu, dunmeiphu akongchunbang abitung pen vangsi dak ilitum aphan dak Tirikam Amei abang nangsenglo, nangseng-etlo. So keseng pen ajok non aphrang kosonsi laso, pime te ho, ti mukha ilitum keseng nangji dolang. So sub committee mukha abang non tarik 31 arni, labangso achiklo tarik 31 arni si nelitum sengpon thupo. Lasi labangso amei kedolong, labangso pini Tirikam Amei kesenglong abang ning arongpitlo, lasi ahoklo. Lake ilitum jok ta anuttin ta chinghon nangji lammet aphan ke. Lasi bang kipu ason alamthe si do, lammet ke isi aluji atenglo. Dei, iharchi chetheklong. Lammet jongsi plangple pulote iharchi ta ba ilitum kechelang ahut tame, kosonsi iharchi kechelang, chelang udak pulote ning chingsamse mati. Lasi lammet abangke develop un-elang, la-an sose keklem kedam akam ta do-ulo, klem-ulo. Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame penang an aputhak tame lammet amei aphan akirap ilitum CEM ning chethenei, ilitum chinghon nei Doctor Tuliram Ronghang sir leadership pen penang an akam dengponlo, non aphrang sitame dengponbomlang. Pining aningkan abangke annual budget tame, budget session along dak lammet amei aphan sitame kuti isi atangka sitame, adin sitame nangrapdunpo pu alam chak dolo, aro dengponlo. Lasi pining alammet amei abangke alir achan ta sap prekjekpo, lapen penang an alu chap tokbangphu, tokbangphi atum sitame pak pharo alu chap dak pen paklangponji pu isi akemang do. Lasi Arnam along hirjume hanglo, la pak pharo akitap dak pen isi alammet pen paklang unlo pulo tangte asuri asuri alak alak, la lo kaporhi abangphu bangpi ove kimi, di, ibong imumar pen chenglok la intellectual thek muchot rimuchot abang pusitame laso kethek lam kuru tokbang chapbang atum ketok alam ilitum porhi longpo, labangso kaporhi pen ilitum Karbi akhei, ilitum Karbi alam ke sitame mo nui aphrang kerengji aphan ta isi angthek lo pusi neli ahin pen ningthep pon.